Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wĩthĩwa wĩ wa kwaĩlany'a na ũkethya na no ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo tũsĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 21 mwei wa katano mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee twamba ũkũnenga ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. And I want to say, without fear of any contradiction, for those of you who are visionless, you will not divide our nation using ethnicity. Rigathi Gachagua kũendeea kũvũthĩĩw'a aiwetwa ta kũendeesya siasa sya ũkavila. When you're in government, you can no longer continue to enjoy that privilege of saying, "I'll do, we shall look." Your work as government is to do, not to promise how you are going to do. Ndindi Nyoro kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kũvũthĩĩsya mũsukumo wa kũtheesya mathooa ma mauta. As we talk, ĩnganjo ndiwingie mbake, na nĩtũetie, nĩtũuie masini ĩtawa CT scan, nĩũiwe, na twĩna masini ĩngĩ ya MRI nĩũiwe. Ekali ma Matuu kũĩkĩĩthĩw'a ũiiti mwaĩlu ĩtina wa sivitalĩ wa Matuu Level 4 kwambatw'a nginya wa Level 5. Kĩng'ang'i nyie nĩ vaa Mũngũnĩ. Nĩ kana kana kĩravu. Kanalĩkĩte no kĩng'ang'i Mũngũnĩ. Na wia kwĩvũĩla ilingi Kitui kya Ĩtheo, mũndũ mũka ũmwe avithũkĩwa na kũawa nĩ kĩng'ang'i ũsĩnĩ wa Athi. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, tambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na nĩtwĩthwa twĩosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta va nthĩ ya Kenya? Ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩtwĩthwa twĩosa maũsũngĩo maku. Na ĩndĩ twambĩlĩlya vilingi, President William Ruto e mũamba na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ ungu wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based nĩmaendeea na ũmũvũthĩĩsya mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kwasya ta ũendeesye siasa sya ũkavila na sya kũmwĩkĩa mwene nthĩ mũisyonĩ wa kũtangaasa mũũngamo wake. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wambĩĩa ndambũka ya mĩthenya ĩtano kauntinĩ sya kĩsũanĩ, President William Ruto nĩwaweta kana Rigathi Gachagua nĩwe waĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nĩ kumana na kĩkw'ũ kya Minnie Rachel Wandeto. Ĩngĩ yu atongoi aa nĩmaendeea kũthingĩlĩĩla kana nĩmeũkwatĩanĩa nĩ kana kĩla mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya avikĩĩe ũkwata maendeeo, o tondũ Angelina Musee ũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa kwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtano kauntinĩ sya kĩsũanĩ na ĩla yambĩĩsye vaa kauntinĩ ya Mombasa, ainengane mavalũa ma itheka kana title deeds, President William Ruto nĩwaendeea na kũmũkonĩa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua na siasa sya ũkavila na ila ũkũweta kana nĩsyambĩĩsye kũmaany'a ene nthĩ na kũete nduuthĩ isionĩ. And I want to say, without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya. Ruto nĩwaelesye kana Gachagua nĩwe waĩlĩte ũtũlwa mũtĩ kwa kĩkw'ũ kya Mwini Rachel Wandeto nĩ kumana na siasa syake sya mũaanĩko na kũmaweta Akenya ala makũmĩkwata mbau silikalĩ ta avunyani anene. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja, mtajibu. Ũneeni wa President William Ruto nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na ala me ungu wa silikalĩ ya broad-based, maimakũlya Akenya maikaĩtĩkĩle kũlulutĩkwa nĩ Rigathi Gachagua. Wale wenye upinzani hawana ajenda yoyote ya mpwani. Hawana ajenda ya ardhi, hawana ajenda ya bahari letu, hawana ajenda ya barabara zetu, hawana ajenda yoyote ya mpwani. Wakija hapa ni kelele, kelele, Ruto hivi, Ruto vile, Ruto kule. Akatatua issue yetu ya mashamba nani? Tumpende tusimpende? Tumsaidie tusimsaidie? Tumbebe tusimbebe? Na kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma. Tatizo la William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. And if that is what will cost him his popularity, we as the lieutenants of the people of this country and as ODM partnering with UDA will soldier on. Kila wakiuza chuki, tunaleta mapenzi. Nĩmaelesya kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mwamba nĩ kana kũete maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o na kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kwonzya mũsukumo wa kũtheew'a kwa mathooa ma mauta. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nyoro eweta vandũ va maovisaa ala meũkonw'a nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta matethye ene nthĩ maendee na kũlĩthya, na vai na wĩkwatyo wa ene nthĩ kũolelwa mũio wa ũito wa ngalama ya mĩkalĩle. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwumbũlaa kana vena mũvango wa silikalĩ wa kũendeea kũmĩthya ngoo na kũlea kũtheesya mathooa ma mauta. Nyoro waneena kĩĩ masaa mavũthũ ĩtina wa ovisi wa clerk ya mbunge ya katĩ kũsũngĩa valũa ũla ũnaandĩkĩte ayenda ayumbe metwe kuma ũthyũmũonĩ woo na kũsyoka maneenanĩsye ũndũ matonya kũola koti mwingĩ ũla ene nthĩ methĩĩtwe maiĩva yĩla mekũthooa mauta. We have given very credible alternatives on how we can reduce fuel prices. I want to request the people in government, muache kukaushia Wakenya vichwa, tafadhali. Because it is not a matter of if, it is a matter of when you are going to reduce fuel prices. So it is high time muache kuzungusha Wakenya ati kuna vitu mnaongea hapa, conversations. Conversation is to bring down fuel prices. And ultimately, some of the measures have to come to parliament. Nyoro eweta kana yu ti ĩvinda ya silikalĩ kũendeea kũmatha ene nthĩ kana nĩ kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, ndĩyaĩlĩte kũmatheesya mathooa asu ĩtekweteela. Mimi nataka niulize serikali. Naona watu wa serikali nowadays they are moving from one TV station to the other, giving shows and press conferences. You cease from the privilege of promising when you join government. When you're in government, you can no longer continue to enjoy that privilege of saying, "I'll do, we shall look." Your work as government is to do, not to promise how you are going to do. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũũ nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũkui ũndũ ũmwe na Akenya kũsukumĩsya ambunge moo masyokethye mbungenĩ ĩsu na maineenanĩsya mawendekethyo make. The government of Kenya took an illegal loan using the fuel levy that I'm proposing to reduce. And because I know they may want to play games, I have also today written to Parliament with an intention to reduce excise duty on fuel by around 9, 7 shillings, so that wakianza kuleta maneno ya sarakasi na ile 7 shillings wamefanya securitization, I also produced another alternative. And I am hopeful that we are going to do this in record time, because my reasoning is one: we either spend money in reducing fuel prices now, or the economy is going to suffer in many more multiples of the money we would otherwise save through the spiral effect. That is my intention. So I'm requesting them wapigie simu wabunge wao wale wako serikalini, waunge mkono mapendekezo yangu. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Atongoi ma kĩũteti vaa Kenya nĩmendekaa kũia mĩvaka ya kĩũteti ũtee na maũndũ ma maendeeo na kũeka ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ kuma silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũũko. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi Mwangangi, ũmwe wa ateti kuma Matũngũlũ, ũla ineena kĩsionĩ kya Katheka, waweta kana mĩsingi ya kĩũteti yĩthĩĩtwe ĩituma isio mbingĩ itiĩlwe ĩtina kĩ maendeeo. Ainengana ngelekany'o na lelũ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi, ũla ũtũmĩkaa mũno na ndwaaĩsa kwaamw'a ta malelũ ala angĩ manene, aikũlya President William Ruto kũlikĩlĩĩla kana kũlilikana kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa lelũ ũla wĩvo wĩ mũtheke na ũetae mbanga mbingĩ. Boni Mũtisye na maũvoo. James Mwangangi aweta kana ĩvindanĩ ateti maendee na yũmbany'a kwĩvasya mwene nthĩ, ene nthĩ maĩlĩte me metho na kũeka ũsakũa atongoi ala meũvĩngĩĩsa maendeeo isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti. Nũndũ nĩnĩsĩ tũkĩte 2027, nĩkũlya ene nthĩ yu methe me ũĩ. Andũ ala onthe meũvĩnga maendeeo mekĩla tosakũa isionĩ. Andũ ala onthe mateũsapoti maendeeo mokĩla makaũkĩla mayambĩĩa ũvũa maendeeo. Mũikatate ũmanenga ivĩla. Tũikatate ũsakũa andũ mĩsinginĩ ya kyama. Kũnĩa mũtongoi ũla wĩsĩ ũkũperform. Kũnĩa mũtongoi ũla wĩsĩ nĩ performer. Nĩ kana tũkĩlye kĩsio kitũ. Twĩ 50 kilometers kuma Nairobi. Na maendeeo vaa nĩmatatiwe nĩ maendeeo vaasa mũno. Lelũ witũ wa Kangundo Road nĩ lelũ wĩ na myaka mbingĩ, weekiwe 1972, na no single. Lelũ ũsu ndwaesa expoundiwa ona vanini. Lelũ ũsu ũwaĩte andũ aingĩ mũno, potholes. How can a pothole ĩtonya kwĩkala myaka 2 ĩtaripewa? Tĩkũlya nĩ kenda andũ ma Matũngũlũ ithyĩ nĩtũsapotete silikalĩ. Ayenda President William Ruto kũendeea na ũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ũndũ wa mĩlati ya kĩmaendeeo, nĩwenda ĩngĩ atongoi ma kĩũteti kwambaĩa ũteti ũtee ĩla ũsakũani wavĩta na kũthũkũma mwene nthĩ vate kũvĩngĩĩsa maũndũ ala maĩle ũtethw'a. Nĩkwĩthwa nĩtwĩkwona mũsumbĩ aena equal distribution of resources. Despite kwĩtha ona tĩtaakũna kula mbingĩ, mũsumbĩ nũetete maendeeo Ũkambanĩ kĩla vandũ vonthe. Nĩkũlya atongoi maitũ ala asakũe, ĩla kwĩ na mĩradi ya maendeeo mũkoka, nĩ kana ũkethĩa nĩtakwata silikalĩ moko. Na ũsakũani wamina ũthela, ũsakũani wĩthaa wathela. Ve saa sya kĩla ũndũ, ve saa sya siasa, na ve saa sya ene nthĩ kũthũkũma. Yu nĩ saa sya mwene nthĩ kũthũkũma. Na twasisya in Kenyan history, vai ĩvinda taaĩthĩwa Ũkamba na malelũ vakuvĩ 10 na maendee na ĩkĩwa lami. Nĩ kumana na kĩu vala wakany'a ateti ĩũlũ wa ũtũmĩa mĩsingi ya kĩsiasa kũvata mwene nthĩ maũndũ ma maendeeo kana ũthũkũmi. Kwoou andũ ma siasa, tũiai siasa ũtee na tũisupport silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ. Twathi agriculture sector, nĩtũkwona maũndũ ma agriculture Ruto nũsingatĩĩte. Maũndũ ma fertilizer, maũndũ ma kaawa, maũndũ ma waiver nĩtũnakwatie. Kwoou nĩkũlya atongoi, tũie mĩsingi ya siasa ũtee na tũisupport silikalĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma wodi ya Matuu nĩmaĩkĩĩthĩw'a ũiiti mwaĩlu kumana na kwambatw'a ndeve kwa sivitalĩ wa Matuu Level 4 nginya Level 5. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Matuu, MCA Judas Mbilindawa nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwaĩlya masivitalĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũvikĩĩa ũiiti wa mĩtũkĩ na wĩ mwanya. Ndawa nĩwaelesya kana kũminũkĩlĩlw'a kwa mũlati wa sivitalĩ wa Matuu Level 5 nĩkũũtuma sivitalĩ ũyũ wĩthĩwa na wing yĩ mwanya ya kũndũ kwa nzeve, kũndũ kwa X-ray, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu. Ben Musawe na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko, Ndawa nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Matuu kwaĩla kwa ũiiti sivitalĩnĩ wa Matuu, ĩtina wa w'o kwambatw'a na kũtw'ĩka Level 5. I went before the house, that is the County Assembly of Machakos, and I tabled a motion ĩkwasya kana sivitalĩ witũ wa Matuu wĩ katĩ ka nyamũ ĩtawa highway, na ma accident meekwa onthe, the facility cannot be handled. Victim ila syaetwe vaa, kwoou ve need ya to upgrade this facility from a level 4 to a level 5 facility. I convinced the honorable members na ma agree nakwa na ma approve kana sivitalĩ ĩsu nĩ yambatie ĩvike level kyaũ? 5. Ndawa nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwaĩlya masivitalĩ no kana kũthĩnĩkĩa ũiiti wa mĩtũkĩ. Katika prayers syakwa, syĩndũ ila navoyie, navoyie syĩndũ itano. Item number 1, nĩngwenda casualty wing, nũndũ mbasi yavalũka vaa ĩkwĩta andũ 50. Karumu kala matwawa vaa nĩ ka 9 by 9, ũkethĩa vaioneka ũndũ meũiita. Kwoou nasya, silikalĩ nĩtwakĩe casualty wing. Again, kũsoma ũndũ twoonie ĩvinda ya COVID-19, andũ makakwatwa nĩ thĩna wa oxygen, na ũkethĩa kũi oxygen. Tasya twĩke nyamũ ĩtawa oxygen plant in our facility, nĩ kenda ĩ oxygen ĩproduciwe within the facility. Na vandũ va kwĩkĩa mĩtũnginĩ, we just pipe to every department, and that was approved. The other issue that we agreed, ĩlaisye katika that casualty wing, twĩmbwe na ICU, 6 bed capacity ICU, na twĩmbwa na HDU, ya 3 bed capacity. Kĩla kĩngĩ twaneeni, twasya within the facility, twĩmbwe na additional theatre. O ĩngĩ, Ndawa nĩwaweta sivitalĩ wa Matuu Level 4 wathela, nĩwĩkĩwa ũkava wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kana casualty wing, oxygen plant, itanda sya ICU, nyũmba sya ũthĩnzi, X-ray, katĩ wa ingĩ, syonthe kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũiiti. As we talk, ĩ casualty wing yĩ Mbake, na nĩtũetie, nĩtũuie masini ĩtawa CT scan, nĩ ũiwe, na twĩna masini ĩngĩ ya MRI, nĩ ũiwe. Kĩla tweteele, ĩ building, ve vandũ vaigwa vekĩwe mũomo wa double, nũndũ wa nyamũ ĩtawa radiation. Nũndũ vakũnĩawa mĩndũ, vakũnĩawa X-ray, ve nyamũ ĩtawa radiation. Kwoou mũomo wĩo wĩkĩwe wa double. So we are waiting for the contractor atwĩkĩe mũomo wĩva? Atwĩkĩe mũomo ũsu wa double. Na ĩ sivitalĩ ĩsu, kana project ĩsu yavandiawa na three budgets. Budget ya myaka 3, mwaka wa mbee, wa kelĩ. The remaining bit, budget yao ĩthela next month. Nĩw'o twĩkaa, nĩw'o tũkũvĩtũkĩa budget yao. So I want to need to confirm to you kana kĩu tũe vinyanĩ wa Ngai na wa silikalĩ ya Masakũ, that is going to be done. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũndũ Ben Mũsaũ nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ta ĩsu, nayo nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta Kenya? Twambĩlĩlya kũsisya maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ ũmwe ũkwasya kana akũlĩtye ĩ, asu amwe tũkwĩw'a me silikalĩnĩ mawetwe nũndũ tũimesĩ. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Chimobe easya, "This is just politics." Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma maũsũngĩo ala manenganĩtwe ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Na yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩtwĩkwosa maũsũngĩo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 6410 59. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 5 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, kũng'ethanĩsya na stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuma Supermarket. Wa kana matukũ 21 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 22 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye maũvoo angĩ makonetye ũima wa mwĩĩ, vala silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ ĩkwĩthĩwa ĩkĩandĩka maovisaa eanu ma ũiiti na kũĩkĩĩthya vena ũũngamĩi mũseo wa masivitalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Makueni nũkũkwata ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, ĩvindanĩ ya maũvundĩsyo me mwanya kwa aũngamĩi ma mũvĩa wa ũiiti ma kaũntĩ ya Nyandarua, maũvundĩsyo ala matwaĩwe sivitalĩnĩ wa Makueni Referral. Jacob Kyalo na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũtongoesya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ũũngamĩi na mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya Nyandarua kũkonya ũndũ matonya kwaĩlya mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ĩsu, minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ va kaũntĩnĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wa ũiiti va kaũntĩnĩ ya Makueni nũkũendeea kwĩkĩa mĩtalatala ya kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ĩĩ ya Makueni. Mambo ya administration ya hospitali, tukiwa pia tunaongezea finance management ya hospitali, na vile tuna manage zile tunaita clinical services. Sana sana kuna ile tunaita the proximate technology, ambaye ni technology ambaye madaktari ambaye ni wataalamu wakiwa katika hospitali yetu ya Makueni Referral Hospital wanaweza pia kupea services kwa mahospitali zingine kupitia kamera, kupitia technology. Na hivyo inawezesha kuwa tukiwa na specialists wachache wanaweza kutumika katika mahospitali kadhaa. Pia wanaangalia vile tumemanage matters maternal health, sana sana ile technology ya heat stable carbetocin ambaye Makueni ilianzisha na ambaye sasa imeweza kukuwa adopted countrywide. Na pia kuangalia areas za specialization kama oncology na zile zingine, vile tumeweza kupata wataalamu. Kavindanĩ kau nake Juliana Syoweu, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ kaundinĩ ya Nyandarua, aineena vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kyelelo kĩnene kĩla kyatuma matambũka vaa kaundinĩ ya Makueni nĩ kũka kũsoma maũndũ ma kwaĩlya maũndũ ma ũiiti, na mũno nthĩnĩ wa kaundi ĩsu ya Nyandarua. Makueni has made a lot of stride on issue of digital health, maternal health, a lot of information in maternal health. And also, other than that, we're looking to see what else can we learn from Makueni in terms of governance and structure, the initiative and innovativeness in Makueni, because there is that heat stable carbetocin, which has really worked in Makueni, and they've been able to reduce issues of maternal mortality and more so which are caused by postpartum hemorrhage. So we are here, we've engaged with the team, and they're so open, and we really like the reception, the openness in giving us information, and also as we were interacting, there's that area we've seen that there's also learning a few things from Nyandarua County. So we are here to learn more, to engage more, and also continually, it's not a journey which is stopping today. Continually we'll engage because there are those procedures, there are those policies they've come up with, which we would want to learn in Nyandarua so that we can make it better. We've seen they've increased their number of facilities to more than 230. Kuma vaa sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Twĩlekany'a na maũvoo asu nĩ kana ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlile ekali ma Ilingi Kitui kya Ĩtheo ĩtina wa mũndũ mũka kũvithũkĩwa na kũawa nĩ kĩng'ang'i kavindanĩ kala ũkuta kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Kĩko kĩĩ nĩkyumbũlile ũkũlyo wa mĩtũkĩ kwĩ nzĩa nzũvĩĩku sya kũuta kĩw'ũ kĩtheu ũsĩnĩ ũsu na kũsia ene nthĩ maikavithũkĩwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Vala Chief Officer wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Gladys Kivoto na ũla ĩkwatĩanĩte na ene nthĩ kũmantha mwĩĩ wa mũndũ mũka ũsu ũkũlilye ene nthĩ mesũvĩe vyũ ĩla mekũmantha kĩw'ũ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũandũ Gladys Kivoto aineenea kĩsionĩ kya Ilingi kĩla kĩ Athi Kitui kya Ĩtheo ĩtina wa kũkũsya sese ya kũmantha mwĩĩ wa mũndũ mũka ũmwe na ũla ũnakwatiwe nĩ kĩng'ang'i, nĩwaweta vena vata wa kũmantha nzĩa sya kũkwata kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Athi, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ kumana na mavithũkĩa ma nguũ na ing'ang'i. Kivoto nĩwaweta no mũvaka kwĩthĩwe na nzĩa sya kũkwata kĩw'ũ kwĩ ene nthĩ mateũlika ũsĩnĩ ũsu, no kana kũolanga mbanga sya ing'ang'i na nguũ kũvithũkĩa ene nthĩ o ũndũ ũmwe na indo syoo kĩsionĩ kĩu. Ona nasisya vaa kũtava kĩw'ũ kĩĩ no nĩ mbanga, kana ti mbanga? Wenda ũkethĩa kumaalya kĩw'ũ, ũkethĩa onethĩa nĩtũkenda ũkethĩa tũikuĩa ta vandũ vaya. Wĩthĩe nĩ vaasa mbee wa ũkya ũsĩ. Tyo tũkwona mĩũnda ĩkũkũnwa kĩw'ũ. Na tũkumaalya na kala katumaĩ, tũkakũna kĩw'ũ kĩu kĩthĩa kĩ o vandũ mũndũ ũtava. Tyo ũtethĩa kyatethya. Kyu nĩ kĩndũ tũyũvikiria. Na we nĩmweetwe public participation, ũmũyũkaa kwa wingĩ. Nye ndyoka nayonea metho. Nethĩa ona ĩ syũko yo va ũndũ iilye. Wĩthĩe kĩw'ũ nĩkyumalw'a, wĩthĩe nũndũ kĩng'ang'i kĩ nye ne vaa mongũnĩ. Ĩ kana kanekĩta, kanalĩkĩte no kĩng'ang'i mongũnĩ. Kandũ vetawa Kĩtengela. Na ikĩkĩa kĩkaingĩ. Ũla wĩsĩ ũvoo wa ũnĩ nũũ? Ngai nĩwe wĩsĩ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa mũndũ mũka ũmwe kũawa nĩ kĩng'ang'i na mũndũũme ũkũũ mũnini na ũla ũnamũtananasya na kĩng'ang'i kĩu kuma kauntinĩ ya Makueni. Mbaka nũke kwĩa na andũ maitũ. Na ngĩthĩwa ũmwe wa kũmanza kyaũ, Catherine, mwĩĩ wa Catherine. Na neew'a ngoo yakwa yanenge wĩkwatyo ĩla nooka vaa neethĩa mwĩ na ngwatano, na kĩla ũmwe asyaĩtye vaya, teka kĩngĩ tũkwate mwĩĩ wa Catherine. nĩ kana tũmũthũmũsye. Ĩndĩ kĩla ndonya ũmwatha, mboya yakwa, kana mboya ĩla ngwĩw'ĩthya ngĩvoya nĩthĩa nĩ nenyu kĩvevanĩ. Na nĩnĩsĩ nĩtũkũkĩlya na kũkwata mwĩĩ wa Catherine. O na wĩ o vo, Gladys nĩwathuthya ene nthĩ kwĩthĩa na ngwatanĩo ĩvindanĩ yĩĩ ya mĩisyo no kana kũtata kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa wa mĩisyo ĩsu. Kwĩ ũmũnthĩ, matalĩo ma mũndũ mũka ũsu nĩmakwatĩkana mũũndanĩ ũmwe vakuvĩ na ĩsyũko yĩu, vala ene nthĩ makũendeea na kũmanza mwĩĩ wa mwanake ũsu na ũla umĩte kũya Mavĩndĩnĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni. Kwoou osai pole syakwa, na twĩke bidii tũikatete ũnoa. Nĩsĩ Ngai nũkũikwĩka ta Ngai. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana aĩmi sub-kauntinĩ ya Yatta nĩmakũlw'a makumbatĩlye nĩma ya makwasĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya lĩu wa kwĩana na kwĩkwatya ilovia sya kwĩtetheesya. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa momanyĩsyo ma aĩmi na ala matwaĩĩw'a nĩ ikundi ya Concern Worldwide yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Masaku na ala meolotete kwongelanga lato wa lĩu na ũĩmi mwaĩlu. Aĩmi ala mavikie momanyĩsyonĩ aya nĩmaĩkĩĩthya kana ũĩmi wa makwasĩ ta wĩkĩĩthĩtye ũsyao mwingĩ nũndũ wa kwĩthĩwa makwasĩ mendekete mũno nĩ mwene nthĩ na kũete ũsyao maviasalanĩ moo. Makwasinĩ ve kĩndũ, o kaĩndũ kanini. Inanyonywa, Akamba aingĩ mavandaa ũkwasĩ nũndũ wa kũya makwasĩ. Nĩtũ twasya, wetele makwasĩ mese kuma. Endeea na ũtema ĩvinda ta yĩĩ ya mbua, nĩendeea na ũtema, no nyasya. Nĩ kana ũvikie kũ store, nĩ kana ũkanenga ĩvinda ya yĩla kwĩtha na kĩangasi. Na twamina kwĩka ũu, ng'ombe sitũ syĩkwatwa nĩ yũa ĩvinda yĩla kwĩtha na kĩangasi. Tũkethaa na kĩndũ tũketa, tũtonya kwĩtha tũnenga ng'ombe sitũ tũvulanĩte na nyeki, na mavea, na kĩtothya. Kĩndũ kĩla kĩnene mũno tũkie kũsoma vaa nĩ ũvoo wa ũvandi wa makwasĩ, na nĩ mũĩmi wa makwasĩ, nĩnĩĩmĩte ngathoosya ngona benefits syamo. Actually, makwasĩ me faida kwĩ mbemba ii tũvandaa, nũndũ wĩ nindi ũvanda wa eka ũmwe, you are done, wĩthe na tani siana ũndũ ũna ta ilĩ itatũ, na makwasĩ ona ũthooetye na kilo na 50 shillings, you are done, wĩ vandũ vaseo. Na vau ve na mbesa, ve mbũni kwĩana nũndũ gavana waitũ ũkũweta ĩ. Mbũni makwasĩnĩ na mbesa mũvukonĩ. Kwoou tũendee nesa, and that's why we are here. Tũendee na ũlani ũndũ tũendeea na ũpromote kũĩma makwasĩ kũũ Yatta. Tunasoma mambo mengi. At the end of the day, tunataka hawa wakulima waweze kuadopt, wachukue kama mmea yao, wakuze for food security na mambo pia ya pesa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu, tũsyokethye nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta va nthĩ ya Kenya? Ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa James Mũnywoki easya ndio. Ve Mũsyoka Mũli easya mevo vyũ. Na ũngĩ ũkwĩtwa Alex Mũuo Makau easya wako. Philip Tush nake easya yes. Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma maũsũngĩo ala matũmĩtwe ngalĩkonĩ ya Facebook, na yu twĩamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 5 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, kũng'ethanĩsya na stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuma Supermarket. Wa kana matukũ 21 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 22 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mpaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mpaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, Ovama Smart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641059. Ĩsu nĩ 0720 641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732 279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mutua, wĩ na ĩvinda wĩmbĩta Kuzo na ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ ya FKF nĩyalasimĩka kũthamya ĩthaũ katĩkatĩ wa Gor Mahia na Marashunga kuma kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Wanguru Stadium, na vala ĩthaũ yĩu ĩkathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Homa Bay Stadium. Mwandĩki witũ Sammy Mũteti katine o vanini. Nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ ya FKF nĩyalasimĩka kũthamya ĩthaũ katĩkatĩ wa Gor Mahia na Mara Sugar kuma kĩwanzanĩ kya Wanguru Stadium, na vala ĩthaũ yu ĩkathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Homa Bay Stadium. Mbeenĩ kĩlavu kya Mara Sugar kĩnasakwĩte kĩwanza kya mathaũ kya Wanguru Stadium kĩla kĩ Mwea ĩtina wa kĩwanza kyoo kya mũsyĩ kya Wendo, na kĩla nĩkyo kĩwanza kyoo kya mũsyĩ kwĩthĩwa kĩtaĩle kwalany'a ĩthaũ ĩnene ta yu. O na wĩ o vo, kwĩ na mũvango wa ĩthaũ yu kũthamĩw'a ĩngĩ ĩtina wa kĩlavu kya Mara Sugar ĩtina wa wia kumbũka kana kĩwanza kya Wanguru Stadium ti kĩandĩkĩthye kwĩthĩwa kĩwanza kyoo kya mũsyĩ. Mara Sugar nĩmeteteie maiweta kana ilavu sya Tusker na kĩla kya Bidco United nĩsyalanisye mathaũ moo kĩwanzanĩ kya Wanguru, o na ĩtina wa kwĩthĩwa kĩwanza kĩu kĩtaĩ kĩwanza kya timu ĩsu kya mũsyĩ. O na wĩ o vo, FKF nĩleile wendekethyo ũsu. Kwa oyu Mara Sugar me mwanyanĩ wa nyanya ĩtina wa ũkinya mathaũ 32 mena poindi 43. Gor Mahia nayo me mwanyanĩ wa mbee mena poindi 68 ĩtina wa ũthaũka mathaũ 32. Wakyumwa ũũ meisye mapoindi 3 kwa manja mwanya katĩ woo na FC Leopards. Ndilipoti ya Mũtongoi mathaũ nĩtawa Sammy Mũteti. Mũvea Sammy Mũteti nũndũ wa ũkatina kwa ũtũĩka, na eka nakwa nĩkũne pasi ya mbee ya kelĩ tũvwĩle vaya nthĩnĩ wa Africa. Ĩndĩ twĩkunĩkĩla timu wa DR vala nũvyaĩie The Kama wĩyũmbanĩsyo ma mĩthenya ĩtatũ ma mathaũ ma World Cup mwakanĩ ũũ wa 2026, o vamwe na kyathĩ kya kũmatia mashambiki moo kĩla kĩkĩtwaiwe mũsyĩnĩ wa Kinshasa nĩ nthĩ ĩsu ya Congo. Kĩĩ nĩ kũatĩanĩa na kumbũka kwa ũwau wa Ebola nthĩnĩ wa nthĩ ĩsu ya DRC Congo, na vala timu ũsu wĩkwatĩw'a kũthaũka na timu wa Denmark mũsyĩnĩ wa Liange na Belgium matukũ 3 ma mwei wa twathi wa thanthatũ, na ĩtinanĩ maithaũka na Chile matukũ 9 na ma mwei ũsu. Kwĩanana na mũneeni wa timu ĩsu Jerry Kalemo, nĩ kana mathaũ asu makakinywa o ũndũ mevangĩtwe. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonanĩtye na timu wa nthĩ ya DRC, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi, na ĩvinda wĩmbĩta Kuzo, na ta kĩthĩo tũkatina o vanini. Kwendanĩ kwake Mwĩai tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ, ta kĩthĩo twĩke o ũndũ twĩkaa. Kuma kwakwa nĩũtia mokonĩ make Caro Mũteti mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Nĩkwendea kĩwĩoo kĩathime. Mwĩsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya saa 2 itiele ndatĩka 15, na ĩndĩ tyosa ĩkũlyo yitũ mũsũngĩo ũmwe ngalĩkonĩ ya Facebook. Ĩkũlyo yĩkũlĩtwe, nũkwĩtĩkĩlana na mũyũmbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta va nthĩ ya Kenya? Ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa, etwa David Mue Mbithũka. Okay. Aĩtye, ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩlana nũndũ twĩkĩla twasya mauta matheeye, makatheea na silingi 10 na kwambata na silingi 40. Nĩ mũvea mũndũ ĩ Mbithũka nũndũ wa ũsũngĩo waku. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Waetawa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda na maũvoo mbeange tũũnengelelya mwendonĩ wa saa 3 kwa oyu. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa mbua, matu, na ĩndĩ masaanĩ ma kĩwĩoo sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 25. Kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, kĩseve, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu na sua masaanĩ ma kĩoko, na ĩndĩ masaanĩ ma kĩwĩoo mbua, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.